poprzednim odcinku z wielkim trudem po wpłacie gigantycznej kaucji maluch wjechał do Mongolii. Pokonaliśmy mongolski step, setki kilometrów wyboistych dróg i rzeki. Droga sama w sobie stała się wielką przygodą. Altaj był naprawdę super miłą niespodzianką. Spontanicznie mnie zachwycił. Co tutaj się dzieje? Ludzie na piknik przyjechali za miasto. Mnóstwo koni, samochodów. Chyba trzeba zobaczyć. 자, 샤르도 어떻게 했으면 잘 붙었으면 여러분들 왔으면 소피임으로 여러분도 있다 앞타인 거리치 너도 휘고 아드와스는 게 맡았군 너도 기상 맡았니 Altaj cały czas zaskakuje. Wczoraj przedstawienie spontaniczne, to na przedmieściach jakiś festiwal koński chyba, zdaje się. Ale faceci niesamowite mają czapki, fajnie są ubrani, bardzo mi się podoba. Wygląda na to, że młode jakieś to są konie, dopiero co zajeżdżone. Nie wiem do końca o co chodzi. W każdym razie ktoś coś wygrał, albo jakiś koń coś wygrał, albo może hodowca coś wygrał. Teraz jest rozdawanie nagród. Ktoś dostał nagrodę. Pół miasta się chyba tutaj zjechało. Są bohaterowie dzisiejszej imprezy. 진짜 왔다 예수 말했지 $10. 기티만 거 넣어래 A? 이제 있는 기티만 거 넣어래 $10,000. Ty może gdzie kupić? To jest Fiat. Fiat. 피하지만 야 몽골이야 우산바트래 지 왔다 이기 오늘 Nie, to ja kocham tą maszynę. Nie sprzedaję. Ale fajna. Do you speak Mongolia? Nie. Ciut Russian, English. Nie, English. Po angielsku. Mongol is Chin. A? Mongol is Chin. 몽골도 오케이 Mongol, okej. Хорошо. Altaj. Tak. Mongolia, beautiful. Bardzo mi się podoba. Ulaanbaatar. Spasiba, dziękuję. Na razie. Na pierwszy rzut oka ci Mongołowie są tacy bardzo szorstcy, ale tak jak na tym targu na przykład się wejdzie wśród nich, fajni są, naprawdę fajni. No witam cię, Tareczko, witam cię. Pięknie jest, kurczę, no niesamowita jest ta trasa, naprawdę. Chyba jest to najwspanialsza trasa tej podróży. Dzisiaj ten odcinek przez ten step. Tymi drogami szytrowymi. Coś wspaniałego. Właśnie w takiej drodze marzyłem, jadąc do Mongolii. I ją mam. Daję w kość maluchowi, moim plecom. Ale jest pięknie. Na horyzoncie tylko step, góry, trawa i jurty od czasu do czasu.
Piękna była noc, naprawdę. Doskonale mi się spało w Pustkowia. Coś niesamowitego. Spać w takich trawach mongolskiego stepu. Super. Za tym wzgórzem powinna pojawić się główna droga Mongolii. I oto ona. I oto ona. Trzypasmowa arteria przez Mongolię. Ach, od rana nas tatareczka gnębi niesamowicie. Dobra, biorę prawą stronę. Pomoc drogowa po drodze. Znowu pompkę człowiek potrzebuje. Tak. Moja fantastyczna chińska pompka. Proszę, nawet służy w Mongolii. Niestety ta pompka tylko jest dobra do pół malucha, malutkich. Nie jest specjalnie wydajna, więc... ale coś tam pompuje. Zgubił biedak balonika. Proszę. Więcej to kiepska pompka. Bye bye. Bye bye. Cześć. Bye bye. Serwis po drodze działa bardzo dobrze. Te pompki kiepskie. Na tym fragmencie drogi dobrych 20 km nie tylko tarka jest problemem, ale strasznie dużo wystających ogromnych kamieni i droga nieraz jest rozmyta po prostu przez jakieś ulewy, które niedawno tutaj tędy szły. Na przykład, o, teraz przejeżdżam z taką rozmytą jakąś rozmyty kawałek stepu i o, tutaj jest mnóstwo kamieni, czymś takim. Z wyrwami mam spory problem. Kurde, co za dziury. Ale most, kurde, aż strach na niego wjeżdżać. Most wygląda na wytrzymały. Nie wiem, gdzie mam jechać zupełnie teraz. Chyba tutaj. Jakaś masakra. Tam drogi prowadzą tu, w tą stronę. Środkiem, którędy tu jechać? Jest miasto! Wreszcie, mój cel. Dzisiejsze drogi na horyzoncie. Ciężka to była przeprawa dzisiaj. Mamy 74. dzień podróży. Wyjeżdżam z miasta Bayan-Kongor. Na szczęście tutaj asfalt. Ponoć asfalt będzie już biegł do Ulaanbaatar. Także rewelacja. Odpoczniemy z maluchem. Zjeżdżam z głównej drogi.
jadę do świątyń Erdenedzu, gdzie nieopodal znajdowała się dawna stolica Mongołów, Karakorum. Dotarłem w miejsce, gdzie znajdowała się kiedyś stolica Mongołów, państwa mongolskiego, za czasów Chingis-Hana i jego potomków, Karakorum. To miasto zostało zrównane z ziemią, już nie istnieje, nie ma go. Bardzo mało zostało pozostałości, a z tych pozostałości tego miasta zbudowano tą świątynię. Bodajże w XVI wieku. Ten mur został zbudowany właściwie z budynków, z cegieł, które pozostały po stolicy Mongołów. Erdenedzu to jedne z nielicznych lamajskich świątyń, które przetrwały czasy komunizmu, który dotarł do Mongolii wraz z Sowietami w latach 20. Komuniści w latach 30. zburzyli setki podobnych obiektów, mordując jednocześnie wielu mnichów. Część Erdenedzu przetrwało, ponieważ stworzono tutaj muzeum. Ludzie z tej świątyni wychodzą tyłem, chyba nie można się do Buddy wracać. Tyłem jest też piękny. Te figurki kamienne to są jeszcze pozostałości starej stolicy Karakorum, które tutaj zostały w tej okolicy znalezione. Tam z przełomu XII i XIII wieku. Kompleks klasztorny składa się z 3 głównych świątyń. Poświęcone są Buddzie Wschodniemu, Wielkiemu Buddzie i Buddzie Zachodniemu. Dziś świątynie znowu służą obrzędom lamajskim. To jest pierwsza świątynia tutaj w tym kompleksie zbudowana w 1586 roku. Wygląda na to, że te Buddy tutaj są oryginalne. Tutaj ten okrąg tutaj niesamowity, to kiedyś była jurta dla 300 osób. Niesamowita. W środku są takie kamienie, gdzie chodziły pale, które ją podtrzymywały. Wracając do głównej mongolskiej drogi, na noc zatrzymuję się w miejscu, gdzie dotarły wydmy pustyni Gobi. Przynajmniej tak mi się one kojarzą. Kolejny spontaniczny postój warty każdej pokonanej dziury i wyboju. A dzisiaj miasto największe w tym kraju, rozwijające się miasto. Czytałem, że jeszcze 100 lat temu tam ludzie prowadzili karawany wielbłądów przez szutrowymi ulicami, było to miasto głównie świątyń buddyjskich. W latach 30., kiedy tutaj był straszny szał niszczenia wszystkiego, co religijne, co ma symbol jakiś religijny, przez szalonych komunistów. Te świątynie zniknęły, bodajże jedna tam się ocalała. No, maszyna już ma dosyć, kurczę, naprawdę zmęczona jest. To jest bardzo mocny argument, żeby nie jechać dalej na wschód, tylko odwieźć na północ, już w stronę Rosji, do Ulan-Ude.
zdałem sobie sprawę, że na wschodzie ta granica jest bardzo mała. Nie ma tam miasta, żeby mógł później wymienić pieniądze, które dostanę, mam nadzieję, z mojej kaucji. Co to? Ulaanbaatar przede mną? Haha! Ulaanbaatar! No. Co za miasto przed nami. Po tych wszystkich trudach w plenerach Mongolii. Metropolia! Haha! No, maluchu mój drogi. Za nami już najcięższy odcinek naszej podróży. Już teraz powinno być z górki. Udało się, kurczę, dojechać. Kto by pomyślał, że przejedziemy przez tą zachodnią Mongolię po tych drogach, przez step, przez góry. Niesamowite. Dzielna maszyna. Haha! Dzielna. W Ulaanbaatar jestem, no kto by to pomyślał? Coś niesamowitego. Jakie to było odległe marzenie, odległa myśl ten Ulaanbaatar. Jak to daleko, jakie to drogi przed nami. Proszę, oto wjeżdżam do Ulaanbaatar. Coś niesamowitego. Dziwne jest to uczucie wjechać ze stepu wprost do wielkiego miasta. Ogromny kontrast między tym, co było dosłownie przed chwilą, pustkowia, wymagające drogi, pył, a nowoczesnym miastem, sklepami, ulicami zapełnionymi samochodami, jakbym przekroczył jakiś niewidzialny portal. W Ulaanbaatar mieszka 1 milion ludzi, czyli 1/3 populacji kraju, podobnie jak 1 milion mieszkający w jurtach w stepie. Centralnym punktem miasta jest plac Chingis Khana. Na placu znajduje się pomnik bohatera komunistycznej rewolucji w Mongolii, dowódcy Sukhebaatora. Przy placu mieści się też nowo wzniesiony budynek mongolskiego parlamentu. Wykorzystując dzień przerwy, docieram do oddalonego o kilkadziesiąt kilometrów od miasta wielkiego pomnika Chingis Khana. Oddany do użytku w 2008 roku 40-metrowy posąg symbolizuje odradzający się kult starego władcy Mongolii, twórcę największego państwa w historii świata. W czasach komunizmu i sojuszu z Sowietami nie można było czcić władcy, którego hordy zdobyły Moskwę. How much you going to get? Mongolia car. Very cheap. Cheap? Cheap. Okay, so how much you want to give me? $8,000. $8,000? Yeah. Wow, that's good money, that's good money. I would like to sell it, but I can't. I have to go to Vladivostok. Kurde, $8,000? Wow. To najlepsza oferta, jaką miałem. Toyota. Bruce. Aha. Bruce. Toyota Bruce. Hybrid. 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 That is, how much? $8,000. $8,000. 5,000. Sold. From Japan. From Japan. Aha. Czyli w cenie maluch jest Toyota Prius. To mi się podoba. Ciekawe, że właśnie tutaj w tym mieście jeździ mnóstwo Toyot, hybryd, tych Priusów. Nigdy nie widziałem w życiu takiego zmasowania jednego modelu samochodu, jak właśnie tutaj w Mongolii. Toyota Prius. Nice to meet you. Good trip. Thank you. Ale jakby kurczę nie przejechał 18 000 kilometrów przez Azję, tylko z
Puszczykowa do Poznania. Przed ruszeniem w trasę w kierunku rosyjskiej granicy odwiedzam na chwilę Gandam, świątynię będącą pamiątką po starym mieście lamajskich klasztorów. Świątynia była jedyną funkcjonującą w czasach komunizmu. No to żegnam Cię, Ulaanbaatar. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze Ciebie odwiedzę. Zobaczyć, jak się zmieniłeś. Teraz już odbijam na północ w kierunku granicy z Rosją. To jest zmiana moich planów. Chciałem jechać jeszcze na wschód Mongolii, ale niestety problem z kaucją, jej odzyskanie spowodowało, że postanowiłem pojechać do głównego przejścia granicznego, gdzie mam szansę na odebranie mojej kaucji. Na wschodzie jest malutkie przejście i nie wiem, czy bym sobie tam poradził z tym problemem. Do rosyjskiej granicy dotrę dopiero jutro. Dzisiaj spędzę ostatnią noc w mongolskim stepie. Ostatnie chwile Mongolii zostały. Godzina jazdy do granicy. Fajnie było w Mongolii, podobało mi się. Na pewno to był taki highlight tej podróży. Ciekawe drogi, wspaniałe przestrzenie. Setki kilometrów, kurczę, bezdroży. Niesamowitych dróg. Nacierpieliśmy się ostro, ale przez to też ta podróż była barwniejsza, przez te wyboje, wszystkie dziury, kolejny i tarkę. Wszechobecną tarkę. No i dziesiątki pasów mongolskich autostrad. Człowiek nie wiedział, który pas wybrać. Czy prawy, czy lewy, czy środkowy, czy może ten skrajny. Taka loteria to była niesamowita. Fajnie, naprawdę fajnie w Mongolii. Chętnie tu wrócę kiedyś. Dotarłem na granicę mongolsko-rosyjską. Tutaj już wjeżdżam za chwilę na strefę graniczną. No dzisiaj niedziela i mam trochę obaw, czy uda mi się wszystko załatwić właśnie w niedzielę. No problem mam z kaucją, którą muszę odebrać. Spora kaucja, którą zapłaciłem przy wjeździe do Mongolii za malucha, żeby mógł tutaj przejechać przez ten kraj. No i mam nadzieję, że odzyskam tę kaucję. Jak nie odzyskam, to będzie problem. Spory problem.